Bismillahirrahmanirrahim. Masih. Shalom. Selamat hari Minggu Madita Salunna. Dihamu amanami hinanami Nabi Narsangapan. Obartu program di Huriata ima di pengadaan Rumah Dinas Pendeta. Di patuba program pencarian dana laho pasipulhon ulauni dia karina mangihut. Alani dia batikyon di patu pahami dosen sektor judia. Sada puji-pujian lau penggalangan dana pengadaan Rumah Dinas Pendeta. Alania manginang arop rohanami datu pahima dibuka salah siroha. Obar tu akka pasu-pasu nong tajalo siat hatta debata. Mulai ate ma'arita saluna.
Mulai tema di Tuhatta, mulai tema di Saluhut kita, ruas nia KPC Manggis, iman nabu tempat upahami sektor Judea, Tuhatta ma nama dongani kita Saluhutna. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita Saluhutna. Dorang sota mulai per minggota. Perjuluma hita martiang nangahom di bagasan rohat tabi martang yang mahita. Amin. Tapa sada marhata tapuji tuhata mari TED nomor 10 sada ayat sada 2:4. Mar hite-hite goarni de bata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di perbadian na tumo palangit dot tanoon. Amin. Gok asini rohani Jehovah do tanoon mar hite-hite hatani Jehovah do menjadi akalangit. Marlopoluk mahamu ali akka partigor mangasahon Jehovah taluk do marede akka naujur marroha. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami nama dok molate do kami tuho. Ala di talon hodo dosa dohot hamatian marhite-hite hama matemi. Ala di sodangi ho tanoman nami
asa marpakirimon na mangulu kami alani haheyonmi. Ali Tuhan dang pola bemabir kami mida hamatean ay hodo ulu nami ruas mudo kami di pausat hodo kami sian hahulomon tuhati uron sian hamatean Tuhan uluan atong pergugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari pasangapon ho di bagasan hapor siaw na mangulu pai masahat kami tulabungmu. Amin. Mari dehita. Tangion habuma patik ni debata di mingguta sadarion dimana tersurat di buku Poda 15 ayat 10 roha nahilas pasihar panaili alai molo marsak roha margudopong ma todi songonima patik ni debata di mingguta sadarion atong rak mangidugugu mahita tuadupan ni debata lau mangulah no bartu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na bartu patik mi. Amin. Mari dehita. Potima dosa tanagudangi tuadupan di debata martang yang mahita ali Tuhan debata pergugut na sohatu dosan jala ama para siroha dang lomor hamida hamatian ni perdosa mulak manian perjahati tumadikut dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i upahinu pangido hami saya sudah matoru-torum asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa dosa nami sudi
asa mangulu hami di bagasan asini roham, saya pergugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon ma dosa tanda gudangi tato poti tuadukan ni debata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diharsayo ahu marhite sian akka dosam. Jalo nunga dilojaiho ahu marhite sian akka hajahatomu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalausim. Alani hadiriokku. Jalai dangbe hupaingot-ingot akka dosam. Hasanga pema di debata na digijang. Amin. Mari deh kita. Epistel di Mingguta di Bagasa Sederio di mana tersurat di buku Pangukapon Bidu 5 mamuka sana 10 seda sahatu ayat 14 marsika soring mahita mancaha dungi mamereng maahu gabe hubigima songon suarani torop suru-suruan humaliang pabangsai nang suarani akka parngului dohot akka situai ya torop nasida marloksa-loksa jala marribu-ribu gabi hubigima suarani nasa natinopa akkana di benua gijang di tano di toruni tano rodi na di laut tung saluhut na di bagasan akai madok puji-pujian dohot hamuliaun dohot hasangapon dohot hagugun rodi saliling-liling nama di ibana na hudul di habangsai dohot di biru-birui rak mahita dia caplopat jadi didok naopat parngului ma amin laos manuka ma akasituai uhud marsoba songonima epistel di Mingguta Sadarion martuado akan atau mangion hatani debata jala naupeopsa amin.
Tapi gima ede puji-pujian na sinorani punguan ina Debora laus diuduti musian non punguan ina Hanna.
Mare dehita. Taha tidak koma hapor siaw tai songon nahina tidak koni dong atas hapor siaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pergugu naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tidubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamuni debata jahuba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu do sugut daging halak nang mate dohot dihanguluan na sora sudah amin. Tabi gima ede puji-pujian nasion warahon ni pungon ama huria
Tapi gema titing doa kana masa di huriat tanah saminggo. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayuti hutma titing nama ragam di Minggu sada Mei 2022. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion Minggu Misericordias Domini. Lapatana gok asini rohani Jahobado tanoon. Topik Minggu marhaposan tu Jahobama hamu. 2. Kebaktian Sikola Minggu. Kebaktian Sikola Minggu di Patupa Marhitejum mulai pukul 10 toluwib Lingjung di Sagihon Marhite Grup WA Sektor. Tolu, kelompok sektor dohot namangi sikor tupar mingguon 8 Mei 2022. Pukul 7.30 sektor Betani, Galatia, Filipi, Korintus. Namangi sikor Ama Salom dohot Ama Uria. Pukul 10 sektor Nasaret, Judea, Efesus dohot Bethlehem. Namangi sikor Ina Kamis, Ina Debora, Ama Jericho. Pukul 10.05 sektor Sion, Roma, Kolose dohot Kanaan. Namangi sikor NHKBP dohot remaja. 4. Partangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 3 Mei 2022, partangyangan sektor di Patupa di gereja dohot secara live streaming mangihuton di link nadi Sagihon Marhite Parhalado di sektor Marhite Parhalado di grup WA sektor Tabe. Di Patupa pukul 20 WIB Ria Mahita Mandohotisa. 5. Pelean bulanan. Maulia tema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan saha tu bulan Mei 2022. Tuaka naso pasahato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria Marhite Parhalado sektor Tabe. Onom iuran diakoni sosial. Maulia tema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton iuran sosial bulanan saha tu bulan Mei 2022. Tuaka naso pasahato dope taigot ma amanginang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tu huria. 7. Papungu pelean amplop pembangunan. Di hari Minggu sadarion papungu pelean amplop pembangunan dohita tapasahat ma di bagasan lasni roha. Walu padidion nabadia. Di hari Minggu 8 Mei 2022 patupaun ni huriata do ulaun padidion nabadia tuaka ianakon ni ruas ni huriata. Tuaka nanaing mandohotisa asata daftar honma melalui situa sektor Tabe. Sia maka tidakon haporseon. Ulaon maka tidakon haporseon tupar guru malua angkatan tahun ajaran 2021 2022 tapatupa di tanggal 26 Juni 2022. 10. Punguan kor Ina Esther.
Mulai Minggu Sadarion sada Mei 2022, jongjong masada punguan kor ina naik baru di huriat tahun, ima namar goar ina Esther. Sai anggiat ma di pasu-pasu tuhata punguanon, dalan pahebakon pakobasion di tonga-tonga ni huriata. Jalalaos ni sosoan ma tu akar ruas ina nau poso, asarade ma madohoti punguanon. 10 sada, pembekalan dohot retreat guru sekolah minggu. Di hari Rabu sahatu hari Jumat tanggal 4 sahatu ono Mei 2022, patu paut tado pembekalan dohot retreat guru-guru sekolah minggu ni huriata, maringanan di Pila Marsada Tolube. 12 ruas Nabaru. Mulai di Minggu Tasadarion, gabe ruas naik baru ma di huriata ima keluarga, Jepri Raja Guguk Lam Tiosa Boru Manulang. Nasidia tinggal di Gang Masjid Al Islah RT 4 RW Tolu Sukmajaya. Nasida maksud sektor Kolose. 10 Tolu, kegiatan pesta pembangunan Huria. Kegiatan pesta pembangunan Huria di Minggu Tasadarion ima penampilan sian sektor Kolese na di pukul 7.30, dohot sektor Judea di pukul 10. 14 ruas namarulang tahun. Ulang tahun kelahiran 44 halak, ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode 25 April sahatu sada Mei 2022. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Poda Tolu ayat 10. Di tangan nasiamundo gajang di umur jala di hapirang nado hamoraon dohot hamuliaon. 15 pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan di bagasan mingguon 10 pitu kepala keluarga. Godangna 3.800.000 rupiah. 16 pelean iuran diakoni sosial ni Huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria di bagasan mingguon. Godangna 26 kakak. Godangna 4.475.000 rupiah. 10 pitu keuangan gereja. Huria 16.425.000 rupiah. Pembangunan 2.215.000 rupiah. Pusat 1.420.000 rupiah. Amplop resort 3.121.000 rupiah. Jumlah 23.110.000 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Songoni mati ting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhata ma peleani bain sangap di goarna. Tabigima ede puji-pujian nasional rohani punguan ama salum.
Maret dehita hut papungu pelean sada A tu huria, sada B tu pembangunan. Tuhan,
Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salutna. Dihita namapungu di bagasan tikion dinap marap hita di lomba muji pasangan ponggoan itu hata di bagasan parmingguata di minggu sedarion ima di minggu misericordias domini hatan itu hata nagabi ujahan si pausorusorota di bagasan jamita di bagasan obason ima sian pesalmen bidu obat hujaha masian ayat 2 ro di ayat sia songonom maduk di sini. Sai alusima ahu ale de batani hati gorakku ia hujauho jala palubang ahu juppa hagugutan asima roham diahu jala tangihon ma tangyaki ia hamu pinoparni jolma sedia lelengodo lea roamuna di hasalaoki sedia lelengodo hakolongan ni rohamuna nasohasea jala diormuna gabus unang sobotohamu marhasurunga do di banjakuba akahasianna matua di tangyon jakuba do molo hujau ibana hol sohon hamu hian ma asa unang dapota dosa marhusari ma rohamuna dungro di pudukman hamu asa sonak kamu pilih kamu ma pilihan hati goreng jala marhaposan tu jahuba mahamu lando akan namadok tung ise ma manupak kon nadenggan tu hita alai jahuba sai pasodak kon ma tuhami sodang ni bohim gumudang do las ni rohakku di leon hosian di nasida di hamamasa ni gotilon eme do anggur nagabi situtu sonang doahu hupapeak huhut mamitornok ai sesada hodo ali jakuba pasonang ahu maringanan ima sahatna di hita salutna nahina holongan so terasa hita nunga masuk be di minggu sedarion ida sada bulan baru marlapatan oba bulan ma nunga tabulus di tahun 2022 mau lihat ma di tu hata satu partikianon boy toktong tah tidakon di burju do denggan ni debata na toktong mangaramoti di salhu pardalanani hita salhutna lau sido molot tapayut hihut di bagasan hatan itu hatta ima marhite edde sian Raja David ima dina martangiang ibana dina lau pahusor-husoron akan masa di tonga-tonga ningoluna di sido jupang ibana masada perbinotoan pabua anggo di ngoluon ikon marhaposan tu jahubado asa jupang ima sonang ni roha lau mangula do na mangulu hita di tanoon jalabui do taida tapay tihut nakiningan di tangyang ni Raja Dapito ala takas do molo taida di gulmit namasa di Raja Dapit siap katan itu hatta dos songok kitaon nakpe ibana dipilit sedar raja di patujolo de bata ibana manguluhon di tonga-tonga ni harajaon Israel ujui alai tong dogok diadupi ibana akaparu kiloniate alai disodo rahasiana molotaida singoluni Raja David songonan di hati dakon di hatan itu hatta dak sonang ibana di ngoluna dang boy nok matana mudum di podomanna anggo sojumolo di pasahat dirina tu debata anggo so di pasahat saluhut ngolunai di debata idom bani di bagasan pesalame nakiningan di molotu tajaha nakiningan
Sasitong na maoldo ibana mudum molo nunga gudang diadopi akaha maolo ni. Manang akana hurang pas dope di ulau di mana dia ka ulau. Sarupa song kita te, dang boy nok kita mudum ate anggo nga molo mulai sian manugut kita saat tu botari segudang dua ka persoalan ate. Manang na persoalan dia mi ate. Mungkin alani parkarejuan, manang di aka pardonganon, manang alani yanakon, manang alani namargami gudang mayate di tonga-tonga ni ngulutta. Alay buido di tonga-tonga ni natabulusi mabain gabe sorat roha dok ngulutta laosona kita namang jalabuy do molodang togu hita di nalau mangatusi na masa na taulah di ngulut taon gabi tubuh maha tu persahiton budi persahiton di perdagingon. Jadi dak kinata molo saya didok akan namalui pikiran adalah salah satu gudang di dalam persoalan di tengah-tengah kehidupan manusia. Odi jal hatat tadu nomadok molo adong rohana sonang nina di sido adong hahi pason manang na diok hata pasu-pasu di sido molo taida nakiningan anggo pesamenon de don raja depi do ada orang so di papeakon imana do daging na tupu domanya alay dang boy nok mata na ala mungkin godang do persoalan di bagasan nanya do pibana song kita umat. Alay sada nani do di bagasan panindangion ni raja Dapi di son dangolo ibana gabe di boan ibana ma sude na borat na dok parsorio di ngoluna di bagasan hagogon ni pikiran nei mangatasi. Idom beni di dok di bagasan ayati say alusi ma'ahu debata hati goraku ia hujoho jalapal lubang au jupang hagogotan asima roham diau jala tangi hom matang yaki disodo rahasia inakini anate dangulu ibana parjulu mangadopi persoalan manang paru kilo parsorion nai holan di dirina sendiri dibuan asa mengatasi. Jadi molo taida do prinsip nasi songoni odo sa siton mabain gabe buasa jolmai gabe terus bersemangat di ngoluna mangadupi ngoluon. Allah martibakon nakiningan aka naborat di bagasan ngoluna. Ola ni do ubat nai marhaposan tu jahu bado di bagasan marhaposan tu jahu anggo portibion marsika soring do ro aka hamaoloni marsika soring do aka naboy gabe pikiran ni ngulinsol marsika soring do nang aka persahiton jujut nang di tonga-tonga ngulutta ale dada gabe alani gabe boy mampuan ngolutta talu hinorhoni alaniaha ala adong do si pargugu hita na boy mangatasi saluhut na iyati. Nabereng manakiningan di ayat namangun di bagasan ayat nakiningan ay di bereng si Raja Dapi do ia hamu pinopar ni jolma sedia lelengodo learo hamuna di hasal hauki sedia lelengodo haholongani roham muna naso hasia jala diorob muna gabus masa adong do di idai bana na janggal di tongo-tongo ni ngulutta adong di idai bana anggo di bagasan rohana inon yan si ikon diuleho nas sitong do ada dak sifat dak tarbain boy gogoni ngulutta di nalau paturehoni do sudo hita contona tu yakon yanakon nibe manang di anak ketate saya tasosoi tabe-tabe tai tak arahun nasida ta ulahun nadingkan rejim belajar
Unang saya didohoti aka pengaruh-pengaruh zaman nanuang nabui mabain nasohasia dihadir ni jolma. Ali sifat kadang-kadang dijual, ditulak kadang-kadang. Alaniaha, alai saya dianggap do pikir nai, nani ulahon nai, na dinggat doi. Jala saya diripu do aka ianakoni molo akan tua-tua na mandoki sesuatu holan na paburat-burat to dirina manang sesuatu naso nyata. Alai disodok na taida di kenyataan ngolui anggo sobui boanot tadui ngolu ni salhut di jolo ni ngolu taon imatu namar hapo satu debata bah babui gabi stres tadi bestres gudang ni aka ulau gudang ni masalah bu itu stres idong di zaman wan gudang lu tol mana stres ini apalagi di negara-negara maju songoni negara Jepang adung lo nama dong hampir setiap hari gudang jolma nama nikot di sini gudang nama nikot apalagi di aka perkari gudang di Jepang gudang nama nikot anaknya dah mampu menghadapi persoalan hidup bahasa yang nasi dah manikot gudang ala seda ala diasak keduguna pikiran nak seolah-olah kekuatan Tuhan tidak dapat membantu memberikan jalan keluar dalam dirinya. Aidum bani rikot di nguluta ikon buah ikut toktong hita pajonok ko dirita tu di bata. Iko sa gudang-gudang na di bagasan nguluta tatangi honatani di bata membigi suara ni di bata. Termasuk di persaurat tahun nanti. Umma termasuk salah satu membigi suara ni di bata. Anak-anak pe dia aka kurna kiningan sude aka jamita dia teh aka suara ni de bata aka jamita na di dong mangarong ngoluta asa di boto kita do anggo di ngoluon de bata do nama narihon anggo di ngoluon ikon tok tong porsea to dini de bata do nasok tong dinalaho mangalen sonang ni ngolu ni hita nama ngoluon odo nang gabi na ikon sitio pota di ngulut tau asa margugu hita mandalani di bagasan akang nguluta siganu pari iya teh ala odo nakiningan di dong marsika soring do akan amasa di tonga-tonga ni nguluni hita jolma hidup bani di bagasan pesal menon saya di dok do di bagasan ayat panindangnya nakinion pelio kamu ma pilihan hati goran jalan marhaposan tu Jahoba maham. Nepe dua hon ngoluni halak Kristen selain di mana marhaposan tu debata. Alai ikon adong do di bagasan dirina babua dirina iko gabi pilihan nama ngului bana di debata. Undang do jolma kelebihan manang aka gudang aka silalehon di bagasan ngoluna ale belum tentu do di bahan gabi pilihan tua do pani debata ngolo taida sebenarnya ditikira hadir ni Raja David sepola na gudang do sabutulna kelebihan di mana sada permahan di mana mulut jahat sian sejarah ni hatan itu hatta orang-orang kecil orang-orang yang dianggap tidak terhitung di tengah-tengah kehidupan pada zaman waktu itu. Tetapi mengapa dia dipakai Tuhan untuk menjadi alat Tuhan di tengah-tengah kerajaan kehidupan bangsa Israel pada waktu itu? Karena satu hal, dia selain mengandalkan Tuhan, dia ingin dijadikan sebagai alat Tuhan di tengah-tengah kehidupan manusia pada waktu itu. Nah odo salah satu napa dua hon ikum mangulu di bagasan derita. Moloda ngadong do tekad di bagasan ngoluta ikon audo gabe iko pakeoni Tuhan ido au gabe alat di tonga-tonga ni ngolu parsauraku baik di tonga-tonga ni huria nang di masyarakat lu mobi di tonga-tonga ni keluarga badak tarbain hitate gabe dipakai di bata gabe makorhon tu pasu-pasu di tonga-tonga ni ngolu. Saya coba mak di ngoluta, mulu sudah kita bertekad ikon mulu mulai marsugu tahu adong manian
nagabe nahuba ini mabenlas rohani dongan. Adong ma cita-cita di hita sudi hati. Sudi ma hita contohna adong ma aham mai. Manang na dilopai mana mai anggo salion adong do dakke heu len tu tetanggaku lapet anggo salion iko gulopa do lapet. Tadani lebaran marsugun songona manopang ibadi hari raya nilopan lapet len matusina asalas do rohani mana. Termasuk dia tema besonang nguluni rohani dongan itu termasuk salah satu kita menjadi berkat bagi orang lain. Manang di bagasan aka hatat taya deh. Anggona mulai marsugu tahu ikut jamuk do pakateauku. Ikut dia mah ikut buin yang upataluhu diri ke unak kula nau do na odol di tonga-tongani pakateon di tonga-tongani parsauraku alaniaha rikot do jaloto do hedongan. Asa buah asa sonang ngulunaiya teh. Asa bui rap sonang ndak kolan di bana rap sonang bui. Itu salah satu daripada niat di dalam kehidupan kita untuk menjadikan berkat hidup kita kepada orang lain. Odo ini dong nak kini ngate. Gabi pilihan nama nguduma dirimu na diadupan di debata. Asa didok di sido hita halak nati nopa di debata na dipakai di debata. Botul-botul do gabi jalan hangoluan di dongan. Jala posro hata molo nunga adung tekad nusi dan namoru jabatata dan namoru no harkat diri seseorang manang manusia teh ngolutau nate. Ale di tonga-tonga ni hasere ponido di tonga-tonga ni ngoluta marpambahenan tuganuk jolma. Sebenarnya kita yang menjadi lebih dimuliakan dan ditinggikan Tuhan dalam hidup kita. Mari kita menjolma molo serep rohana elam saluk do apa ya jolma madate enak pepistar ibana alai nang apala songon na di batu doni ibana hati bonai di si manang contoh ayo parsinamut na gudang do si A si B alai songon na dang apala songon na bais ibana marado pundongan nak pe status sosial na ngatumibu age bisa lu do jolmanya teh lagi hormat do ibana. Ada coba sebalik nak melotabahan di bagasan ngoluta tapatu duhon do hati bon di tonga-tonga di ngoluta songon hita halak kita per ada di jolma di bagasan ni balik sedui toh dui ido lumbagat ale gubeng roh adu ininna ido terbalik siapa lagi kita lak batak molo songon asing do songon pajulu-julun songon patak so tampil mana contohnya di guluna ale dang pola di argaun dongan pitorah di jolma nak pesongoni dang arungi nak si paleseb do ini nak apa sebutnya tutu do ibana adong kelebihan nak odu ni ido nak kini kan ngolu na mamilih diri di tonga-tonga ni ngolu ta ido sada ngolu na didok sada ciri khas ngolu ni halak na porsia jalan na ikon jupang madi ibana aka pasu-pasu gudang di bagasan ngolu. Nah, ala nido di bagasan ayatina kiningan di dok di bagasan pangiduan tangiang ni Raja David nakian lando akan nama dok tung ise mama nupak na denggan tuhita alai ali jahuba sai pasodak koma tuhami sodang ni bohim lapatan na anggo sodang bohi ni tuhani sai tok tong do mian di bagasan ngulu ni halak nasai tok tong maju ibana marhaposan tu ibana nama melihon diri na tu debata asa di sido manang tu dia pe imana mangalaka tok tong dapotan pasu-pasu di tonga-tonga ni parmuluan nai tabaya ku maju molo di sodak ko tuhanido bohina tu hita sude lapatan na tok tong do tapai tihun bohini debata mangarong ngolutta di perdalan ngolutta ahano so sikop de ate ngoluton alania bohini di bata do na taida saya toktong diulap tay alang bohini lapatan na di luar ni de bata do taida holan akahapor tibion adu na jadi hamatean dui hamagoat do di ngolutong bohini de bata hata natar surati jala hata namar hangoluan di bagas ngolutan ata jalo di galum aka partikiat tei sasi tong na ido bohini debata nama masu-masu di tonga-tonga ni parnguluat tei ya teh ido mbeni Raja David sidok
Saya sodak kon ma bohim tuau asa jupang madiau ima pasu-pasu gudang di tonga-tonga ni ngolu ni. Dung di hati dakon ibana ima di parpudi di dok sonang doahu hu papeak huhut mami ternok ai seseda hodo ali jahuba pasonang ahu maringanan. Nok matana terpudum mak dan stres be. Alaniah ada jaminan nasihat Tuhani nakiningan niati. Alani di ripuni trupukon sasitongna mangarotu hita molo nungamar pos ni roha hita tu Tuhani di ngoluta. Atik pe godang parsorion natado pi di ngoluon manang alani ahape. Molo pos rohata ibana nabui paturehon hita dak pola gamang dak pola ganggu rohata molo hita mangula manang dinalahu mardela kita di tonga-tonga ni portibion sahat tunanok matata si malolokta lahu papeako dagikta di podo matayate. Jadi so tungga beso terpodo babungate amang inang alani persoalan do akan si pikiran muna ala bui mapesahit do yate dang margogo hita mengadopi akan masa di ngulut tau nate manang alania hape nakiningan iya nakon si dabu-dabuan do akan ragam si pikiran tu hari naro anggoso hita mangasahon debata di tonga-tonga yang ngulut tau ala tuk do tangan ni Tuhani ya te lau mengurupi hita dak tuk pikirat ta gugut ta artata mengatasi persoalan di hita ingok mai ale molot nunga ta haposi debata jala ta akui di bagasan ngurutta pabuah tuk do waso ni debata mengatasi na dumenggan di sude aka persorion nata adopi ingok ma sai jupang ma ditikina akan adengga di ngurutta jala saya toktong hita sonang ngoluta salileng hita mangolu di tonga-tonga ni sisik ni portibion. Alani toktong mahita marhaposan tu debata. Sotung gabe tarihot hita dia kapikiran pikiran di portibi. Ido mai saya tabigi akapoda pasahat ma dalanmu tujahuba jala haposi ibana asa ibana paturehon pasahat dalanmu tujahuba jala haposi ibana asa ibana na paturehon. Amin. Martang yang maida. Mulia tema di soban rohanami Tuhan di bagasan tikion hatami nama nodangi jalan agabi buhim mali Tuhan dihami. Tuhan asih maroham. Saya pergugui mahami makaposi ho di ngulu nami siganupari. Meragam do sipata jupang hamaulon Tuhan nawadupi hami. Meragam do nawadupi hami aka nama bubani di tonga-tonga ni aka si pikiran nami alani akan narikot di ngulu siganupari don akan amasa di tonga-tonga ni nahumalia kami nang dianakon nang akaragam si solhot peali Tuhan alai pos dorhami Tuhan molohodo nagabe haposan nami nagabe bohim di hamiali Tuhan pos rohanami ahape namasa di hami tupado baenonmu na boy sari hononmu di sude aka gulmeni ngulu nami. Mulia tema Tuhan di bagasa persauran nami di apala bulan na baruang boy di hilala rohanami pasu-pasumi. Jala pos rohanami ale Tuhan nang dinalom mardalat kami aka ulon nami be di bagasan aka ari-ari nami. Lumubi nang di tonga-tonga ni huriam toktong do bohim dinalahu mardalan jalawida hami lau mamasu-masu hami
Alani pargugui mahami di saluhut na yali Tuhan. Tuhan ho matoktong dinalaho mangajari kami. Nang mangajari huria mali Tuhan na patupaon pakubasion di tonga-tonga ni aka namasa na niula di tonga-tonga ni ganuk partikian di huriam. Alani leh marohaton dia li Tuhan tu ganuk hami. Asa marsitu tu hami toktong manangyon hatam. Marhite ganuk pertangyangan na pinatupa ni ganuk sektor. Asa marhite dalam mumaya li Tuhan. Patuduhon bohim tu hami. Asa wida hami jala pos rohanami. Marnida di haguguon mudoh di denggani basam di ngulu nami si ganupari. Tuhan di hamulati rohanami do. Di bagasan tikion nong jong do sada punguan kurnai baru. Ima punguan kur Ester. Asima roham partod di masa luhut. Ima di persaoran di bagasan kur ina Esteri. Asa marsitu tu nasida lau memuji debata. Asa martujuan toktong martod di nasida di nalo melayani ho di tonga-tonga ni paredeon do diaka ulau na asing di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu masa luhut sude dipangisi ni parpunguan kur Ester nai baru namar dalan di bagasan partikianon. Tuhan debatau pasat tami nang di sakap di pembekalan dohot retreat dia ke guru-guru sekolah minggu na pinatupa di bagasan ari naro. Saya homa totong na mangula di bagasan ini. Asa di perhatu Tuhan aka guru sekolah minggu na gabe sada parhubas mu di huriam. Asa mambuhali diri marhite hatam laho melayani di akadak dana sekolah minggu. Pasu-pasu masa leling pertemuan ini lehon haki pason dau aka abad-abad di bagasan ini. Lau sebuah kami oleh Tuhan di bagasan tikion di ruas munai baru. Nah gabi sada rumah tangga ne baru keluarga Jeffrey Raja Gugung dohot lam tioza boru manulang asima roham pasu-pasu marumah tangga nasida ne baru. Nasian ruas ni huriam. Alani Tuhan saya bain mana sida gabi sada ula-ulam na med di tonga-tonga ni huriam di nalorap makubasi baik di sektor nang di tonga-tonga ni huriam. Saya tebay ma si basa-basa di ngulu rumah tangga asal martabat-taba pamujon nasida tua dupamu. Sosongun ali Tuhan buanon nami di sude kegiatan ni pesta pembangunan ni huriam nasat tikion mardalan. Asa toktong di leako juga lubhami roha na marsada ni roha lau manupahi do di nalaho pauliulihon aka ulona denggan bain sangap di tonga-tonga ni goarmu. Tuhan di bata nang di sude ruas ni huriam na marulang tahun ima di ulang tahun kelahiran do nang di pernikahan lam ditambahi homa aka pasu-pasu haki pason do denggan dia kangulu-ngulu nasida do nang di parkarejo nasida asala martaba-taba lasni rohanami nasida lau mangitoko di nguluni ari-ari nasida nang pasu-pasu masuk di ruas ni huria malay Tuhan na mga leon aka pilihan na nang ganung minggu nang di pilihan diakoni sosial nang ganung bulan do akalam na asing ali Tuhan nang di akalas ni rohana syukuran na tua dupamu homa toktong na mangukapon siapa di luar nilangiti ban wagijangi pasu-pasum nagudangi di nalau toktong di halason nasida balgani holong miale Tuhan pasu-pasum di tongangulu nasida singanupari asima roham nang dihami na pungudison saya tabay magugunami lo mamuji pasangan pengguarmu lam ditabay hodo hami ali Tuhan las ni rohanami toktong marpungu di tonga-tonga ni gereja nang di tonga-tonga ni persoalan ni akahalak Kristeni jala homa toktong ali Tuhan di mangalehon hamalumon di aka hami ali Tuhan di tonga-tonga ni ruas ni uriam na di bagasa persahiton asa di pasu-pasu hodo aka ubat do aka perawatan na pinatupa di bagasa ngulu nasida
Tuhan di bata pa borhat mahami siam bagas joro maleto mangulaulan nami tu aka ari marsugu tali Tuhan asa sonak kami ali Tuhan dau siam permaran jala di tupakiho di parade hodo dalam ngulu-ngulu di kami aka padarama na denggan asa tarbain kami marlas ni roha doho pasi dohon marhite pasu-pasumi gabe dalam lahu makobasi ho di tonga-tonga ni huriam mau liate ma di salun lali Tuhan saya sodak komabuhi mali Tuhan ganum kami tu keluarga nami beli Tuhan asa pos roha nami lo mangululon nami do dinalahu mengatasi sude hamaolon di ngulun nami di bagasan Kristus Yesus martangiang kami tuho amin. Tapuji matuhata sia nama rede kita nomor 700 ono pulusia los di soma tapasa peliata tu pusat huriata laos tapasat ma ima peliata songon tupak dihita di pesta pembangunan pengadaan rumah dinas Pendeta ima amplop nang sahat di tabe tak pasahat ma di bagasan las niroha marende mahita.
pilihan natapasat di bagasan tikyon martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroron ni saluhut sila ni kon nadinggan. Dot nasa ulibasa na maliutus. Upasatami masian nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo magabi uap na khusus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw perhasya kami pilihan nun pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami markiti todim. Asal mutada kami godang isilan dohon mitu kami. Asal megir-giri hamil mendok muliati tuho. Mari hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di bono kitjang say pinarbadi amaguarmo say Roma harajaon say sahud malomani roham di bono tongaon songon na di bono kitjang leho matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ninongan amardosa tuhami unak kami tugion tu pangujunan palua mahami siang panganggo. Mahamu di bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohanami daho di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Mau lihat tema di Tuhata, boy hita di bagas antikom pungung di bagas jor itu hata, nungata puji Tuhata, jalan nungata jalo pasu-pasu ni Tuhata, anggiap masudinai bain sadalas ni rohadi hita. Di bagas antikion akan amar hubas di parmigata di Arianon, sian organis song leader, nang akaparla ni huria, do kami sadiren songon uluan ni hura pasahaton. Selamat hari Minggu mari kita, hor semari kita saluhna.